Tuni-in ah kumthak ni thuzui nu le pa u le naute khat ciat khat ciat tungah kumthak thupha, Pasian hehpihna thupha, Pasian itna hehpihna thuphate kicingtakin hong tung ta hen ci-in ah tuni-in ah hih biakpiakna tawh i biakpa Pasian in thupha hong pai ta hen, thupha hong pia ta hen ci-in ah kong deih bawlsak hi. Thupha hehpihna, Pasian itna i cih pen eite a dingin ah i nuntakna bulpi, i nuntakna phungpi cih pen i theihsa hi napi-in i phawk ding haksa kisa mahmah hi. I theihsa hi napi-in phawk thei lo i hih manin Pasian i phat ding pen, Pasian tawh lungdam i ko ding pen, Pasian min siangtho i zahtak ding pen haksa kisa thei hi. Tua ahih manin tuni-in Pasian min siangtho zahtak a, Pasian phatin Pasian tungah lungdam ka ko theih nang, Pasian itna hehpihna in ah ka nuntakna bulpi, ka nuntakna phungpi hi cih pen tuni-in ah Lai Siangtho kammalte tawh thailak ding deih hi hang. Lai Siangtho masa sungah Thuciam Lui gamlak vakna, ahih kei leh Numbers, misimna, Egypt gam pana a pusuak Israel mite mi bangzah pha, tua laibu ahi hi. Pharaoh kumpipa khut sungah kum 400 val sila a om Israelte Pasian in ah nam tuamtuam tawh vangliatna lakin Pharaoh kumpipa khut sung panin ah suaktasak a, Kanaan gam manawh in ah lampi ah sehnel gamah khualzin uh hi. Tua khualzin mite Israel gam manawh a, Kanaan gam manawh a a pai Judah mite ei kua teng suakta hi hiam? Egypt gam panin ah mi bangzah pusuak i hi hiam? Amau misimna, Numbers, gamlak vakna Lai Siangtho na nei uh hi. Hih Lai Siangtho tawh tuni-in a gen ni ci leng, 2023 panin ah 2024 kua teng lutto i hi hiam? Kua teng tungto i hi hiam? 2023 gualzo in 2024 thupha sanga tuni-in ah kumthak Missa biakpiakna kua teng in ah bawl i hi hiam? January cih kammal khiatna pen Roma mite i dawi biakna ah a pasian khat uh a min ahi hi. Tua Januarius, tua January a pasian uh in ah maitang nih nei hi ci. Hun beisa kum lui etkikna maitang le hong pai lai ding ni thak, kha thak, kum thak sung etna ci-in ah tua na phei a, tua i min January, Januarius a kici ahi. Bang hangin ah Roma mite in kum masa, kha masa pen January pia uh hiam? Kum lui sungah bangteng sem i hiam? Kum lui sungah bangteng sem lo i hi hiam? Kum thak sungah bangteng sem a, bangteng sem lo ding i hi hiam? Hun lui le hun thak, kum lui le kum thak, ni lui le ni thak, nuntakna lui le hong pai ding nuntakna thak, koici bangin ah picingto ding cih ngaihsutna hoih, theihna hoih, muhna hoih a neih nadingun January kha ci-in ah amau i pasian khat a min uh pen kum thak kha in ah, kha thak kha in ah na na pia uh hi. Tuni-in ah kha thu Pasian thu tawh en kik leng Israel-te in ah misimna Lai Siangtho na nei uh hi. Tuni-in eite in zong 23 kum a bangteng tuak i hiam? Bangteng piang i hiam? Tua i tuah khak leh a piang thu tuamtuam hangin nang le kei mimal khat ciat ahi zongin, i nupa in ahi zongin, i innkuan in ahi zongin, Pasian tawh kigamla zaw maw, Pasian tawh kinai zaw maw? Eite in ah en kik a, tua hong tung ding kum thak ah, nungkum sangin ah, kum lui lai sangin ah Pasian tawh kinai zaw ni ei. Pasian min siangtho zahtak bawl zaw ni ei. Kha Siangtho tenna biakinnpi ahi i pumpi nuntakna pen siangthosak zaw ni ei. Ngaihsutna thak, khensatna thak, muhna thak tawh eite in ah mainawt ding deih hi. Tua ahih manin tuni Lai Siangtho masa sungah Moses le Aaron te tungtawnin ah Pasian in bang vaikhak hiam cih leh, keima min tawh Israel-te thupha pia un. Keima min tawh Israel-te in thupha ngah ta uh hen. Israel mite thupha pen kei piak hi ding hi. Tuni u le nau, nu le pate, Pasian in ah eite thupha hong pia nuam bek hi lo hi. Pasian in ah eite thupha hong pia den hi. Pasian in ah thupha a nei bek hi loin thupha a hawmpa zong ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian i cih leh i upna mit tawh Pasian i et tak ciangin thupha hong piapa ci-in ah min pia leng zong kikhial lo ding ahi hi. En ah tuni-in ah Pasian pen thupha hong piapa ci-in ah a mu hi takah mi bangzah om? Pasian pen thupha hong piapa ci-a a thei mi bangzah om? Tawm mahmah hi hang. Pasian pen thupha hong piapa hi. Pasian pen thupha a neipa hi. Pasian pen kei a dingin ah ka thupha hi, a ci mi tampi tak kisam hi hang. Tua i cih zawh nangin bang kisam hiam? I lungsim ngaihsutna kisam hi. Bang lungsim ngaihsutna hiam cih leh, tuucingte in Topa Jesu pai-a a va biak dan uh lungsim. Maria in hih thu teng khempeuh ciamteh in a lungsim sungah a ngaihsunsun hi, cih ngaihsutna lungtang, ngaihsutna lungsim a kisam i hi hi. Tua ahih manin tuni-in tu laitakin ka lungsim sungah bang om hiam? Tu mahmah in tu laitakin ah ka lungtang sungah bang om hiam? 2024 kum thak ni, tu laitak ka lungtang sungah, ka lungsim sungah bang pai ka hi hiam? Tonu Maria in ah hih thu teng khempeuh ciamteh in a lungsim sungah a ngaihsunsun hi, ci. Tuni nang le kei i lungsim kongkhak hongin en lehang, ciamteh a i ngaihsutsutte bangteng ahi tam maw? I lungsim i ngaihsutnate hongkhia in lemkik in a simkik lehang bangteng i mu tam maw? Mi pawlkhatte lungsim sungah bang om ding hiam cih leh, a guallelhna teng, a khasiatna teng, a thangpaihna teng, a hehna teng, a dahna teng, tua teng bekbek a dim a ha om ni mai. Mi pawlkhatte lungsim ngaihsutna en lehang, a pasal tungah a lungkim lohna, a zi tungah a lungkim lohna, mataw, a tate a hawmthawhna, a lungsim sungah a ngaihsutna pen mite bangci a neu muhna, a simmawh nopna, mi pawlkhatte lungsim sungah, lungtang sungah tuate bekbek kidim hi. Mi pawlkhatte lungsim ngaihsutna sungah bang om leuleu hiam cih leh, huaihamna, kiphatsakna, thuman lohna, gitlohna bekbek tawh kidim hi. Tua ahih manin tuni-in thuzui nu le pa, u le naute, kum thak ni-in ka lungsim sungah bang om hiam? Ka lungtang sungah bang om hiam? Tuucingte in ah naungek Jesu va bia un, a muh a zaksa khempeuh uh tangko uh ahih leh, tuni-in eite in Pasian in ah i mit a i muh ding vangliatna tampi tak hong bawl hi. I bil panin ah i zak ding vangliatna tampi tak sem hi. I nuntakna kum lui sungah Pasian in thupha tampi tak hong pia hi. Kum thak sungah i zaksa i muhsate, Pasian i vangliatna thupha hehpihnate pen tu kum, kum thak sungin ah limpha takin ah tangko ni ngei, limpha takin ah pulak ni ngei, limpha takin ah sut ni ngei. Ka lungtang sungah, ka lungsim sungah tua dan ngimna, ngaihsutna ka nei hiam? Mi pawlkhatte lungsim sungah pen, mi pawlkhatte i lungtang sungah pen, ka pasal i hong simmawh dan, ka pasal in ah ka tungah hong ngongtat dan, ka zi in ah kei hong zahtak loh dan, mataw, ka tate in kei hong thusim loh dan. Mi pawlkhatte lungtang sungah ka nu ka pa ka hawmthawh dan, ka nu ka pa hai ka sak dan, ka u ka naute ka simmawh dan. Mi pawlkhatte in bangci, lungtang na liangin tua teng pua lai inah tua bekbek a lungsim sungah pai-in a ngaihsunsun zong tampi tak om hi hang. Tua ahih manin tuni inah i lungap nading, i lunggim nading, i lungtang nat nading Pasian inah deih peuhmah lo hi. Pasian inah tuate a nei ding inah Pasian inah deih peuhmah lo hi. Lungsim siangtho nei-in, na vakin, pilvangin, siangtho taka i nuntak nadingin Pasian pen i nuntakna phungpi, i nuntakna bulpi ahi hi. I upna mit tawh Pasian i et tak ciangin, i upna tawh Pasian i biak tak ciangin, Pasian pen thupha hong piapa hi ci-a i upna mit tawh a mu, Pasian a bia, Pasian a pahtawi, eite inah Pasian thu a zuite i hi ding tuni inah kum thak ni inah tha i kipia nuam hi. Nute pate tung panin tua bang inah upna mit tawh Pasian pen thupha hong piapa hi ci-a a mu a sang tate pen hampha mahmah hi. Ka nu inah Pasian hih banga bia hi, ka pa inah Pasian hih bangin pahtawi hi. Ka nu le ka pate in Pasian a gen uh tak ciangin ka bil panin ah ka zak ngiat pen, ka mit pana ka muh ngiat pen Pasian i cih pen thupha hong piapa hi ci-a nu le pa tung panin ah Pasian a mukha, Pasian a theikha tate pen nakpi takin a hampha mahmah hi. Mi pawlkhatte in tua bangin ah Pasian mu lo hi. Mi pawlkhatte in tua bangin ah Pasian thei lo hi. Nupa kimkhatte in tua bangin ah Pasian sang lo hi. Innkuan pawlkhatte in tua bangin ah Pasian nei lo hi. Tua ahih manin tuni-in ka lungtang sungah bang om hiam? Ka lungsim sungah bang om hiam? I lungsim hoih kei mah, i lungsim siangtho kei mah, i lungsim pen nin mah, i lungsim pen thanem mah, tua a thei Pasian in lungsim siangtho i neih zawh nang, ngaihsut hoih ngaihsut phate i pai zawh nang, lungsim citaka mi picingte i suah theih nang, a Tapa eite Topa Jesu eite kiangah hong sawl hi. Tuni Lai Siangtho sungah ama min Jesu a phuak uh hi. Ama min Jesu a phuak uh hi, ci. Jesu a cih ciangin ah Pasian in hong honkhia hi. God saves. Jesu cih kammal tuni-in ah i lungtang sungah tengsak ni. Pasian in hong honkhia hi cih upna khaici i ngaihsutna sungah posak ni. Tonu Maria in tua kammal ciamteh in, tua Khristu Topa nuntakna lungngai-in mainawt a, Topa Jesu gimthuakna sungah a manna khempeuh nawk zo hi. Singlamteh tungah kikhai a Tapa Topa Jesu pen singlamteh phung panin ah upna tawh, lametna tawh en ngiungeu hi. A Tapa i luanghawm Tonu Maria in ang sungah tawi-in, kei in na nasemnu hing, na silanu hing, na gen bangin kei tungah piang ta hen, na deihna bangin ah kei tungah tangtung ta hen. Tonu Maria in ah lungkim takin Topa Jesu gimthuakna, singlamteh tungah hong sihna pen eite khempeuh gupkhiat nading, khuavak leitungah hong tun nading, amah mah vantung gam a tun nading, thupha a san nadingin ah aman upna tawh Pasian thu sungah na ki-ap zo, na kizo zo hi. Tua ahih manin tuni-in ah eite in Tonu Maria pen nu aw, nu aw ci-in ah khikhiana thu ngente hi hi. I biakpa Pasian kiangah kote Topa Jesu Khristu min suangin thu kong ngen uh hi ci-in ah lungdam a ko, hehpihna thupha a ngen ngente hi. Khristu Topa in ah eite hong honkhia pa ahih manin ama min pen Jesu ci-in ah eite in ah sang hi hang. Tua ahih manin tuni-in eite in i nu Tonu Maria, Pasian nu pawi tuni-in ah leitungah kilem nading a omna thungetna ni, kum thak ni-in ah Israel mite thupha ka pia hi a ci a nungta Pasian, i biakpa Pasian i min siangtho tawh kum lui kantanin kum thak sungah a lutte ahih manin Tuni-in ah eite in kum thak a kipan tua hong tung ding ni le khate sungah kum lui lai sangin picing zaw a, siangtho in, na vak a maitai takin kalsuan a, innkuan i bangkua sung ciangah Pasian kiuksakin, Pasian Kha Siangtho kimakaihsakin, i nu Tonu Maria i hong thungetsakna, hong palaisakna tawh, tua kipan ka si hun dongun mawhna nei kote adingin thungetsak ta in, ci-in ah Tonu Maria a ko a, i nu Tonu Maria i palainate muangin kum thak sungah eite in ah mainawn ni. I lungtang, i lungsim sungah i nu Tonu Maria bangin Pasian i citna siamnate pai tawntung a, Pasian itna hepihnate phawk tawntungin, nisim naisimin i nupa in, i innkuan in kikhawm a, misa ngai a, Pasian a biate, Pasian tua lungdam a kote, mawhsut a Pasian kiang hehpihna thupha sanga a kisiansuahte, Siangrumpi Topa Jesu si le sa ne a, Jesu a khiatna in Pasian kei hong hon hi, Pasian in hong honkhia hi cih pen i nisim nuntakna hisak ni. Tuni Lai Siangtho salan dawngtawina sungah, Pasian aw, hong hehpih inla kote thupha hong pia in, ci. Tuni bek hi loin nisimin i biakpa Pasian kiangah, Pa Pasian aw, hong hehpih inla kote thupha hong pia in, ci-in kum thak ni a kipan tatsat loin innkuan a thungen khawmte, nupa a thungen khawmte, innkuan a kikhawm a, i nupa a kikhawm a, Pasian kiangah a zuan zo den, Pasian kiang a nai zo den, hehpihna thupha tuamtuamte tatsat lo a a sang, ki-itna kilemna innkuante i hih theih nangin, hih biakpiakna sungah eite in kum thak misa tawh ki-apin kisatsuah in ah, siangthona thupha, kilemna thupha, lungdamna thuphate sangkhawm ni.